Nantes est une ville dans la chaude torpeur d'un été. Les robes de coton des filles, leurs tresses nattées de fleurs coupées. En riant, elles fuient les garçons, des jardins viennent des flonflons. Construit Nantes est une ville dans la chaude torpeur d'un été. Le soir aux terrasses, le vin brille, la nuit prend toute sérénité. Elle fait lever une rumeur, berce les cœurs, marque les heures. Dans les cheveux blonds d'une fille, la main qui caressait sa veste, on se dit non, c'est impossible. Et pourtant oui, ça vient, c'est là. C'est gros, c'est noir, ça hurle, ça crache. C'est chenillé, armé plein nez. C'est surmonté d'un fort canon et de plusieurs gueules casquées. Ferme les yeux et vois la ville au matin blême et réprimé. Le sang qui passe du rouge au noir, séchant sur les rues labourées. Maisons éventrées et fumantes, stupeur, colère, haine cachée. Ferme les yeux, entend la ville. D'abord elle pleure, puis se reprend et s'interroge pourquoi, comment. Qu'avons-nous fait, pourquoi ce viol? Et qui sont-ils tous ces truands? Injures pavées, arbres coupés. Les gars, les filles, les vieux, les jeunes font une ronde qui rend feu tous les guignols à cheveux ras qui ne comprennent vraiment pas. Le monde entier, d'abord incrédule, en reste assis sur son petit cul. Et oui, ça y est, c'est arrivé. Les Cosaques ont été défaits. Construit Nantes est une ville dans la chaude torpeur d'un été. Faut jamais se réjouir trop tôt, les Cosaques reviendront bientôt. Et si demain c'était ta ville, mieux vaut ne dormir qu'à moitié. Et si demain c'était ta ville, mieux vaut ne dormir qu'à moitié. Je vais profiter de ce moment d'allégresse particulièrement intense pour vous présenter mes camarades et complices. Parce qu'on les présente toujours à la fin, je ne sais pas pourquoi, mais moi je préfère vous les présenter au début. Comme ça vous pourrez mettre un nom sur les erreurs. Mais il n'y en aura pas beaucoup parce qu'ils sont très bons. Mes camarades et complices, disais-je, pour le meilleur et pour le pire, parfois pour le pire, souvent pour le meilleur, comme ce soir par exemple. À la guitare électrique, vous l'avez tous reconnu, aux pédales défectueuses. À l'orgue éminent, Jean-Pierre Alarcène de Maison Lafitte, une brute. Pas trop. Non. Au piano entièrement thématique.
et électrique, à l'orgue éminent, à l'orgue amont. Donc la vinette, il n'y en a plus. C'est pas son frère. Directement issu de Magmal, où il s'est fait virer pour mysticisme intense en emmenant les tentures. C'est derrière. De Calais, Francis Lockwood, dit marchand de pichon. Une brute. À la batterie écologique et hygiénique, entièrement bleu du soir au matin, c'est celui qu'on surnomme Martini par allusion au film Vol au-dessus d'un nid de coucou. Pas parce qu'il est... mais parce qu'il joue très bien aux cartes. C'est de Paris 15e, Jean-Loup Besson. À la deuxième batterie et aux percussions, mystérieux comme un train dans la nuit, quasiment invisible, parfois, c'est d'Aulnay-sous-Bois, Émile Mellerat, une brute aussi. Et enfin, un des plus anciens parmi nous, vous l'avez tous reconnu aussi, c'est à la basse électrique, Gérard Cohen de Tunis, une brute. Et enfin, j'ai gardé le meilleur pour la fin. 50% du spectacle, comme dirait un critique belge qui l'a vu entièrement. Parce que généralement, ils s'en vont à la fin de la première partie et ils écrivent sur la seconde. C'est à la console de sonorisation, Patrick Clair de Noisy-le-Sec.